Sige na, bad, bad. Sige na, bad, bad. Bad, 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 bad. Isahin nyo lang, bad. Ipagsa mo na lang, bad. Nick Makino. Sabaw. Chicken roulette. Ubusin namin dito sila Flow G. Picho Magana. Ubusin na Flow G. Ubus to, ubus. Ubusin natin to. Si Manggi ba? Si Manggi ba? Yan, Nick Makino. Wala. Nick Makino. Sunod lang. Dapat dito kay Payat. Ayan, dito ulit sila Flow G. Dito sila Flow G nanonood. Dapat kay Nick Mekaniko. Ayan na. Game, let's go. Adjust volume. Ray, labas mo muna, Ray. Pick and roll muna, Ryan. Bad, pick and roll muna, Bad. Ayun na, huwag kang magmadali, Bad. Huwag kang magmadali. Pang! Baliw ka na, Bad. Bad, pick and roll. Gamitan nyo ng play. Boy, step niya. Ano ba yun? Tinakapon mo yung sabaw. Ilan yan? Tama ba? 3-0. 4. 4-0 na. May na ba? So, pwede lang, pwede isa daw. Yan! Abad, sige. Bad, inahin pick and roll. Pakita mo sila pick and roll, ay. Sige na. All one sa foul. Alas. Wala ka maul. Bad, pick and roll, Bad, pick and roll. Banahin play tayo. Ryan. Uli. Basket, 5-0. Yaman na, Ray. Wait lang. Grabe kamay nun. 5-2. Hindi na mapapalaban na yun. Sunod ka na. Wala na yan. Ganun ni Bang. Good. Ray, uno muna. Sige, asuhin nyo. Bad. Wow. Sige na, Bad. Panay ka reklamo eh. 5-1 sa foul. Pensahan nyo lang, Bad. Ipensa mo na lang, Bad. Nick Makino. Ah! 5-4. Blue ball. Hindi nga natin pwede. Ray, play kayo, Ray. Pick and roll, Ray. Kinakabahan na to si Belayan. Answer ball, so natin. Good job, natutuloy dito. Oh. Kaya nakukutawan eh. Hands up lang, Ray. Hands up. Ray, hands up lang. Di, bakal yan. Tayo kinakain yan. Wala no. Sorry, nakamagulo naman. Grabe kamay nito. Pagkasan yan. Dito. Bata integer. Piyan. Wala oh. Wala oh. Sige, Bad. Bitaw daw ng bitaw, Bad. Kumpiyansa na. Pick. Nagawan. Hindi nga natin. Tira. 5. Bang bang bang. 10-5. Alahoy. Ray, mo na, Ray. Palakawalan mo na, Ray. Anong tear gas? Ano nagkakit yan yun? Si mekaniko. Hindi nga dapat. Silip pa rin.
Ay, bitay ba? Bitay bad. Sila. Bad! Yung ba yung nakalaban naman? Hindi, no? Sige na, bad! Sige na. Ay, nakalaban mo ngayon. Nandiyan na. Baro natin. Halatin, 5. Masagot ka pa eh. 9 minutes. Hindi tayo nakita sa bahay. Oo. Nakita natin. Hindi yung kalaban yan. Habol, habol, habol! Wala pa. Support ka pa nun. Dito, pre. Oo. Wala. One for the Tubig, tubig. Tubig, tubig. Laway-laway na lang, bad. Muna, bad. Grabe kami nito. Ibay ng kamay nito. Bata pa yung 12 lang. Ang tubig kasi na may yelo. May hela na. Banayad, Blaine. Tira, tira. Tira, boy. Kaya mo na, Ray. Ray, hansap lang, Ray. Tira, par. Ray, hansap lang, Ray. Tira, par. Kaya tapos sa baw. Chicken roulette. Nice pala. Salamat sa pagbibigay sa mga naligan. Siyempre, siyempre. Bad, wag kasi magmadali, bad. Tapos yung bulto si Payat. Bad, wag kasi magkumpiyansa. Pusang itim, pinalaki. Bad, wag kasing kumpiyansa. Bad, tapitan mo kasi. Masyado ka naman kumpiyansa eh. O, nagagaling na to. Late na tama. Bad, kasi. Relax lang. Ule. Au, bebe. Sige, bad, bad. Bad. Hoy, dito ka na. Bad. Relax na kasi, bad. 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 Relax lang kasi, relax lang. Bad. Kasi nasa village tayo. Kaya nga eh. Bad. Nangyayari sa'yo. Masyado kang ano eh. Relax na kasi. Tapang talaga yung nebat ng laro eh. Tago mo yung bola, tago mo! Uli! Tira ba? Tira! Alalay lang. Bitaw. Ayos na, lista mo na, boy. Gusto mo na daw. Bad, pahinga ka muna, Bad. Huwag ka magpadali. Para kang robot eh. Wala. Ray, dito ka na, Ray. Ray, wala double team. Ray, wala double team. Patay ka dyan, bola! Abad, huwag ka kasi magmadali. Uno-uno lang. Yan ka na naman eh. Una mo na yan. Screen.
Bad, sagay mo sa ulo, magtiwala ka sa akin. Hala, huwag ka muna magpadali, tignan mo muna si Ryan. Hoy, paluwagin nyo kasi. Tago mo yung bola, Bad. Grabe yung kamay niya, Bad. Baliw na. Abad, gamamit ka ng foul. Gamitan mo ng foul. Sige, pagurin mo muna. Pagurin mo muna. O, foul ka na. Foulin mo na. Sige. O, ayos na yan. Tarayan sa free throw. Penalty. Di baling uno-uno, wag lang dos. Kasablay yan eh. Pagod na yan eh. Sige. Score natin. Bad. Bad, huwag kang magpapadikit ng score, Bed. Ryan, screen Ryan. Dito lang dos ha. Bad, lapit, Bad. Ray, bigay Ray. Bitaw mo. Lista mo na, sir. Pa. Lista mo na sa hangin. Sige. Sige, umihinga na sa pet, oh. Oh, aso. Ay, sa Bad. Bad. Bad, walang dos, Bad. Ayan na, oh. Bad, uno muna, Bad. Bad, 18-40 na yan. Kaya rin niya, Bad yun, yun. Labas mo muna, Bad. Galing. Penalty rep. Muna, Bad. Oh, layo. Nice. Tira. Gula. Bam. Bad, walang dos sa Ryan. Ryan, walang dos, shooter. Iba, dahan-dahan na mga. Dapat kasi nagmamadali, kala mo walang kakampi. Bad, uno-uno kasi, Bad, uno-uno. Bad, uno-uno. Oy. Lahat ng pawis. Ray, asuhin mo, Ray! Ray, lapit! Bad, bilis! Tirahan mo na ng dos! Ayos na, lista mo na, sige! Flo, maraming salamat ha. Salamat. Thank you. Salamat. Thank you, maraming salamat. Solid ka talaga. Tutuwa na naman yung mga tao. Thank you ha. Idol. Yeah.